Phamisa letsoho la ho kopa thapelo le ho leboha ke seletho. Ngiphakamisa isandla ke sokubonga nokucela umthandazo kunelutho. Kopa thapelo haholo bomme le bontate le nrapedise le nkopise tshwarelo ya dibele melao. Bothi baba ke ngicela umthandazo kakhulu baba nabomama nikelise nityathele lezolo namaqaba. Matsatsing ana jwalo ka ke ne ke tloha kwano tshebeletsong ya tlhatsuo ya maoto. Kulezi zinsuku njengoba ngisuka la ephezulu ngezinyawo. Matsatsi a ileng a fihla ha ke se ke le hae. Kulezi zinsuku eziye zafika sengisekhaya. Ka lemoha hore dibi tse ngata haholo ke tsa mehopolo. Sengiqaphele ukuthi zona eziningi kakhulu ezokucabanga. Dibi tseo di ipatile ha di tsejwe ke batho, di tsejwa ke monga tsona. Lezo zono zisifihlile zaziwa ngabantu yaziwa umnini wakhe. Ka di bona e le tsona tse ngata haholo ka pela Morena Modimo. Ngazibona kuyizo eziningi kakhulu ngaphambi kwenkosi uNkulunkulu. Kgotso ya Jesu. Jwale ke ya mangalong ena ke leboha mokete ke bile ke kopa thapelo. Manje ngiyima lapha kule ndawo lena ngibonga umgidi ucela Hore nomthandazo. ka thapelo ya bakgethwa le phutjheho e halalelang ya bakgethwa. Bothi baba ngomthandazo wabakhethwa nebandla elingcwele. Ha ba khumama ke seletho ba nkopela ho Modimo o phelang wa bahalaleng. Babeguqa ke bengicelela ngingelutho bengicelela kulo uNkulunkulu Modimo ba engcwele. profeta ishebe ka ihlo la mohawa ba nke sentse ka uNkulunkulu mohau. wabaprofita ngibheke ngeso lomusa ngenzele ngomusa. Ke leboha nthwena letsatsing lena haholo bomme le bontate. Ngibonga lento ngaleli langa leli kakhulu bobaba nabomama. Ha o thwe mokete ona ka kwa matsatsi a supileng. Akuthiwa lo mgidi wezinsuku eziyisikhombisa. Ho tloha ha o bulwa ka Mantaha letsatsi lena ke la bosupa. Ukusuka mavulwa-ke ngomsombuluko leli suku elesikhombisa. Kgotso ya Jesu. Ha re tloha mahae re ka hodima thaba e re a nyoloha re a thabeng. Sisuke emakhaya siza phezu kwale ntaba siyakhuphuka size entabeni. Empa Modimo wa baprofeta yena ha a tla thabeng eo re tlileng ho yona ka pitso ya hae. Kepha uNkulunkulu wabaprofita yena meze kule ntaba le esilapha ngokubizwa kuye. Yena o ya theohela hodima thaba. O ya theohela. Uyehlela phezu kwentabeni. Modimo o theohetse hodima thaba ena. uNkulunkulu wehlele phezu kwale ntaba. Nna ra fuwa matla hore re nyolohele thabeng. Thina sanikwa amandla ukuthi sikhuphuke Ho dutse batho ba babedi bao Modimo a ikgethetseng bona hore le bone mosebetsi o tje ka thapelo ya bona. Lapho kuhlele khona abantu ababili lapho uNkulunkulu azikhethele bona ukuthi sifane imisebenzi enjengabo. Ke lakaletsa lefatshe la heso le hlohonolo malebana le thapelo ena. Ngifisela izwe lakithi ihlanhla mayelana nalo mthandazo. Modimo a re utlwele bohloko a utlwele lefatshe leo le marena a lona bohloko. uNkulunkulu asizwele ubuhlungu nalelo lizwe namakhosi walo abazwele ubuhlungu. Thapelo ena e fihla e be imele e lengwa ke baprofeta beng ba yona. Lo mthandazo uzobe uyofika uzomila lapho linywa abaprofita abaningi babo. Kgotso ya Jesu. Re bona bomme le bontate. Silapha bomama nabobaba. Haleluya. Mme wa rona mme Mama Sa. Umama wethu Mama Masaya. Ha a sale matsatsi a hae sele matsatsi a mantsiboya a hae matsatsi a mantsiboya. Hayi insuku zakhe Ha o so fihlile matsatsi a mantsiboya. insuku zakufika kuye. Are ha ke tswetse ngwana botsofadi. Umntwana ekukhuleni kwami. Are ke tswetse ngwana botsofadi. Wathi ngizele umntwana ekufisheni kwami. Kgotso ya Jesu. Leeto la hae la ho qetela ha tla tloswa ka nama mahlong a rona. Uhambo lwakhe lokugcina mazosuswa ngenyama emehlelweni. Leeto la hae la ho qetela ile le tloha mona le Evangelisting. Ihambo lakho lokugcina. Ke leeto la hae la ho qetela leo. Baba uyihambo lakhe. Ene hamna thoko a bua ka leeto leo. Lithi umhlabeleli mayikhuluma ngalelo hambo lelo. Are ke se ke tla tsamaya. Are se ke tla tsamaya. Kgotso kgotso ya Jesu. Oh, re a leboha le leboha ntate Masango le leboha mme Ana. Siyambonga Baba Masango sibonga umamana. Ke hopola mantswe a ntate wa rona ntate Bishop ntate Tsimane. Khumbula amazwi akababa wethu abubishop bakusimama.
jalo ka ntate Masango ile a newa ngwana ka na lefatshe lena wa ntho yena njengoba ubaba Masango wangibomntwana ngaphakathi kwalelizwe leli lefatshe lena a kena ka yena kuleli lizwe wangena ngayo o re ntate Bishop Tsimane uthi njengoba uBishop Tsimane o ne a tsamaya le ntate Asa uthi behamba nobabasa jalo ka hothwe o la kena le dikolong wa etsetsa bana thapelo njengoba kuthiwa bengena nasekolweni enzela abantwana besikolo apha kwela sikolong seo ntate Mathuso a kenang ho sona baphambukela kuleso sikolo ubaba engena kuso o re ntate Tsimane a re ho yena uthi ubaba uTsimane wathi ke kuye a re ke tsamane ne sekolong ke ilo lata tlhapi e kgolo e tshweu ante o ya mo o ilo lata ntate Mathuso le mme Mathuso abuyela njake ubaba Mathuso nobaba mama a qeta ho rapela bayakuthandaza a tsamaya ntate a mo latela nthwena ya mohuka ubaba umlandela ngendlela ibamba nthwena ya mo tshwara ubaba lezi yambamba a mo hula a uka re ke tshwere a uka re ke tshwere tlhapi ya kgolo e tshweu a tsamaya a Salemane wasela khaya wa tseba o tswa ke se ka itswile ka hara metsi se itswile metsing umile babamanzi a ema heta wena wodeke a mthwala re kwa mang ngwana eno a kwa mang ngoma loya mhlanga a re kwa mana uza wathi ngoba o balina tsoba ratu a re le a mo bona ngwana eno a re ngwana eno o na le ntho ena yo ke nang le yona a re le jwale ke tsa mo rapella o ya kena sekolo ba kena ba re ke bona ba tshela ya South Africa go tsoba ratu a re ke bona le jwale a sa sebetsa moo a re ya fihla nako ya hore a kgutle batswebele ba kgotso ya jina o re ntate Tsimane a re ntate a sa moprofeta wa modimo jalo ka o thona sa kutse dikelu a sa kuke le tlhogo ebile a sa bue sekgowa a re go bona ke a tsamaya ke tla gutla ke se ke tšhefa ke kuta se bile ke bua sekgowa bo mma le bontate ke mantswe a ka o leboa le o kopa thapelo ka sa lengolo lena la modisa ya molemo modisa ya molemo o tswebele batho ya tsebang go kgethela tseo a di disang magulo tseo a di disang modisa ya molemo ga di fule modula tsena le modisa ya molemo di ka seboku ga di isa metsing o di kgathela metsi ao di wanwang o di isa metsing a nang le lenyakete go tsoba nako a re ga bua Dafita a lebile o tsamaisa mehlaleng ya goloka ka baka la lebitso la gago ka baka la lebitso la gago lebitso le la gae ga le kene ka gare go yena le a mo ganela gore a tsamaye ditseleng tse sa lokang le a gana gore lebitso lela le tle le seke la senyela go gapa ke batho ka baka la gae bodumedi ba gae go bolokua letswalong le tlwekileng thapelo ya e rapelang e fetogela batho molemo jalo ka gare le moo ke ka baka la thapelo e molemo e rapelwang ke modisa ya lokileng ya telang bophelo ka baka la tsone ke tlhapi ya golo e tshweng o tswebele ba gore
pena mulimali molokela kitate mathuso le nna mamathuso Mama Matsuso, Mama. idole ha letsatsi le napama